Bai se langsuang lai. Ah! Wih, mati lah. Telusuri. Gaya ni maambiak matang ko, nyo pacah muncuang tu lai. Gaya sorang-sorang se pakai. Mancubo-cubo tu ndak yo buliah. Oh, ndak bisa doh, Tam. Yo, padih lo iduik mah. Tu gaya den. Yo, iyolah. Ah, pedok ancak ko, Bos. Kau manga deh ko. Lah ka buku urang mah. Main apo lah? Tok lele. Nah, ah, baduo se. Ba cari Amir kang tu ah. Mak, men. Di tanah kosong balakang rumah siapo tu? Yai. Yo. Adi nak bayar dah. Nah. Nah. Cari kayu dulu, Bos. Ma cari, Tam? Parak ko cari, ha? Nah, cari lah. Cok lo. Tu dah lamo dah. Ya. Eh, Bos. Cari dah, Tam. Ah, ketek rantiang ko, ah. Ko tu kayu lu, ah. Pas, ah. Ah. Ha, sa tu kareh tu. Cok, ah. Sa, ah. Kalong, kalong, tu, ah, Bos. Di ah, Tam, cam bae tadi ko. Kalau bae den ko. Cari lai, Tam. Sana bae den dapek caliak. Guguh, guguh, nak nampok kayu ko ah. Den pungkang dari hati kapalo tu. Ha, ha, hei. Jauah tu, Tam. Kenek nyo tu. Dalam gue ko ah. Ah. Bang, bae den ah. Ampun, ampun. Bang, bae den. Di manga lo samak tu? Cari kayu. Tu ah. Betul lele ka main dah. Lah gaek main potek lele tu lai. Angkau nan dah main potek lele lah. Akang tak ado main samalam tendang eh. Dia mah cakak juo lah. Lah gaek main potek lele tu. Kalau salah nyo, main lamo mah. Lubang ya. Ko sajak zaman Balando lubang ko mah. Lubang ko? Yo. Cubo caro mainnyo dak tantu mainnyo doh. Samo lo. Dulu som eh, guys. Iyo, yo batamu. Dapek lah. Kan tokok pulang sakali ko mah. Sam, sam, pim, pa. Tunggu, tunggu lu. Ah. Sia itam manjadi. Jadi. Ah. Sia itam manjadi. Samo. Sia itam manjadi. Ah. Itam ah. Itam ah. Oh, putiah ah. Putiah ah. Ayolah. Kena salah angko. Macam ni lah itam ah. Caliak lah tapak. Ah. Ah. Itam kan? Eh, itam kan? Tu. Tu. Oh, iya, iya. Ni macam mana kau? Ayo, den, tu. Nah, lah. Manjago, nah. Ujuang dah, dah, dekat, dekat ujuang tu, ah. Ujuang dah. Siap, siap, Tam. Oh, ngas ko, Mir. Dia manang mah. Situ dah tagak ah. Pi nak pandai main tu dah jan tu ah. Pandai main ah. Pi dia manang deh. Yo manang, manang. Urang. Eh, alah. Pandai main ah. Lah manga dia manang tadi. Ah, minta kena aban tu ka paduang. Lah. Eh, baang ko. Baa lah suaro eh. Ah, mangan ko? Mencen situ ah. Mencen ko ah. Kanai kayu ah. Kak, tibo lubang deh. Wah, kanai doh. Agak sulik. Lapar nah. Ah, nan cari. Tu di bawah tu nyo ah. Tak ado nak pandai main surang lah. Eh, cek dia kok tinggi, cek deh. Ya, tu dia tinggi. Ni caliak lah kama payah apo tu, kayu tu. Bes kulik ah. Bae se langsuang lai. Ah! Wih, mati lah. Nampak tu? Tak tahu yang tu. Ado duo aka tu nah. Lai ka mungkin kamari ang cuan ka siko ang cucuak nah. Tangguang-tangguang mambunuah ang mah. Mandiang. Dia tak ado utak surang lai ka mungkin apo caro mamayan. Eh, bah, bos. Celik tam. Nah, ado lah. Apo nan cari? Kayu, eh. Kok kayu nyo, ah? Iyolah, lah, lah, kayu tu dia. Merah tadi. Kok cari kayu tu nyo? Tak, tak ado. Aleh, kok. Tangga ka mano ni, Mas? Kok kayu tu dia? Ko ndak basago samo Mak Itam tu? Ah, tu ha, nyo sadang main. Wak caliak lah. Lah, jadi. Satu, wak. Aduh, salah. Wak satu main di urang-urang tu lah. Lah, lah. Tiga, tiga. Main cek, Bang. Iyo, Bang. Jadi anak bawang jadi juo yo, Bang. Lah, satu kami cek ah. Ya. Aduh. Ayo, manga? Manuangan. Manga? Main lah, caliak den batigo mah. Mancaliak indak dapek. Iyo. Main lah tu. Lo bagai. Iyo. Sai lah kanai trompa kan. Betul, main nak. Bah. Nah, aduh, aduh. Lah. Aduh, lele. Jadi. Apo itu dia? Capek, stek, marari ko ah. Dari mana, Bos? Ka situ sado eh. Ka sado eh. Jadi lo, Lek. Yo. Yo, dia nak bagas ko. Ah, tangkok le ah. Elok, elok lah, manga rabah-rabah ni. Laki-laki ko ah, mau dong. Ambiak, ingat, ingat, ah. Astagfirullah. Den mode-mode iko, cak den nak main den tu. Ilang tarompa den ah. Ko den ka luko-luko mah. Lah pulang aja lah, usah main lah. Ah, mati lah, main den tu. Ini apa, Bos? Lah, ah, den. Mana? Cubo, cubo. Ah, jaring. Kayu, eh. Kok kayu, eh? Oh, kayu, eh. Ah, paniang ni.